Next time. Next time no gavana okoliga. Yes, and next time we'll feature president of the Republic of Kenya. Rwanira na gusiengi mangu arabuna na chanka mo Rwanira, and those are the things I want to do. Watera wono umachumulikire wono tigankori nto sange kero tokurigeri bagari abaswati ana sense mo yoborai ekeri tukuri alere wono twanyorero mogeni yo mukurigie kero kyo mu women rep ryanyare gotumanyibuna libagari abaswati asense mo yoborai ndirieri leke baswati bere bakwero bali asense mo yoborai ko wono tigamwarigani to sanga monere anyare gukwane nganeye inyora nigakire maega ya omurawe kama gaudi emurera morodinga komochora omokonyo yakobo muswati oyibo igoro omurawe kama kiana Kenya Martha Karua ni ko wona ocho kubwaterana na rera morodinga asobochorio bonene buli bose kwenda se faida yo murigeria nabogoti yo murigeria na kiokuru kwanse mo kyaro kerotogo chako kurigeria mangana yo borai mbiye mwana minto inchasa mareta nguru Viki Nyaboke Onderi bamanyete na echararani egosona sawa na omo sikwe ominto kurukua ogarie mheshimiwa 2017 nero ngete rieteri na inde faster echararani nkiyogosona gosona magenderero ekuruku echararani magenderero faster njena magenderero gudinaro njevindi gokora bintu binde just like that and I'm a global lady a global consultant GC na ande na akodire bintu Kenya ngima na akodire bintu gusiengima na akodire bintu nsingima na ande bunango gotebiga buna kwaigwa mangana yaiga I am in the caucus ya Martha Karua zaragende semo ya Martha Karua Viki Onderi timatina ene ntunde ya okuborie ensemo yoborai ensemo ya siasa ensemo ya kabere 2017 na aboreti gwakira bagusiba mintombu yamono bakanga chikura chinyinge aba minto icho gokumya na andi chero chinkaira ecyanya saye na irete nkabwekero gokyo bo women rep na aboreti 2017 obo women rep na andi kero na abori bakanga kira mbya sana lakini ngakiya nyasaye nere ndonge nereye andi na arego tebya abantu igo mwana minto abantu ba minto totebi a report card nandi nere ngogendera scorecard give us what you have done so far so that we can see buna nonye kwanyare kwa koreke and this is what you are going to do tebwanza ko tutaina ki nencho chikokora kora toerese kigwa akorire so tumanye koro because totebi ko matuka mangina ibo ira nencho chikokora twanyole bantambali kokora so this time round and we are not going to choose a party we are going to choose an individual based on what you have done so far ikigwa akorire litangani toerese na akorire keneke abagusibarore na abakenya barore eheri ono kwanyare gokoreke gotari kende dio no chikunyago tokonya buchimu ngurigore kero kyo women rep wetra kiama yes ekiama geko ku TND the Party of New Democrats gia Jimmy Kibaki na ande may God rest in peace omugaka Mwai Kibaki omugaka orente tamagenderero omugaka korete SGR omugaka orete chipigipigi Kenya yiga omugaka economy arenge igoro omugaka no na arenga matanga ye jene part and parcel of the family abo Jimmy Kibaki my friend Jimmy Kibaki nyasaye tigago konye to gogosabera I know buna gwanchete tato mino you are so low I am really praying for you Jimmy Kibaki nyasago konye na omugaka tato mina magendera aretete ngwarocha abantu buna barirete Kenya ngima tutagenda tambe Viki tutagenda tambe ya Jimmy Kibaki Viki tutagenda tambe ngwate bana ekero abantu bagochora barai turigereria magene report card ya kiro muntu report card ayebuna Viki Onderi ngike gwakororo chekera kira abantu babaitabe report card yana nereye mbuya mono mwana mintaso kombori swali na naganyete bya sana inche buna Viki Onderi buna ari school na somete na ino gwate school wa somete ekoro kwe mesa primary and that's what I request abantu bon speak ti professionals chance speak ari mesa ai school mesa primary adi sana somete magena nkaira 1 million nkagache dom nteto choto mumurikyo bunango kwane bite kwa birikanze anda activity na areke to konangiria kabera ki no maene na bikolete mesa nkaira 1 million nkagache dom ya bana abaisike ari mesa secondary na no somete bana rangetu ku St Charles Rwanga ichuni ebese kabur ubutaka nigente kebe nkaenda na mesa secondary nkaira chi computer 20 nkamanya gocha school kerongorori aribo kione nkaira 700,000 nkagache birasi nkaenda ari getumu ayumbo mbaba ward nkagacha nkaira 700,000 nkagache birasi nkagenda ari magenche nkaire milkura egeko garango kora the big four agenda of Uhuru Muigai Kenyatta with Mama Ngina Kenyatta ebinte bie kerongo kora ingo I am na nagote na magisi globally connected mbata basongo na no chobara letare 10 ba kondetre bintebi na ira ground nkagenda geteri ere gari nyari bari nkaire chi computer 20 nkaenda nyagesende buge tutu nanda asitwalenge moiso ndeko koro muchango bichi kanisa nkaire chi computer 20 nkagenda Nyamira onyole St Andrews Kawa ya perform very well nkaire chi computer 20 nkaenda ari Tembu ari magena
nkaira chi computer ni chi photocopy omwana ominto eyu just a few ande litanga tinda akora report card once aba nkamanya gocha value edition machines nkagenda ariyo siri bogirango nkaira value edition machines chokorosia matoke value edition ne buna ebi factory ebike cottage industry bikorosia amatoke chibe crisps egere naki ritoke liko kurioni siringi 200 kwa lioni elibu nkaira chi no chire ariyo siri show map market yagati tune serikali ngacha ega igasuneka nkaira ama value edition machines echokorosia matoke nkagenda ariye kiamo kama show map market arinya libari nkaira chi value edition machines echo nkaenda arinya libari nkaira also nande emil kura ero mabere akurigwa amakorosi yogati amanyakoni ine value edition tokoteba manufacturing one of the big four agenda ye president arafu nkamenya gukora 38 medical camps inigusi free medical camps 38 of them gusiengi mu mwana ominto abantu bamanyete nkamenya kogenda garia asetokoroka bobasi nkaira chi mil kurororo igo okorokori the 9 constituencies unango enderete gokubarire ebintu ebyo na akorire nkamago cha Kisii University 2017 nkalete ambassador ya Greece incheni mbwate rabi ya nyamataro gaiga ya matoke atishu culture rabi ya matoke na kerote tosimeka matoke chieka isano tokunyara kuruchimbande inere gasi rabu no anu mungishimi walecho utunda ale kombona ki rabu bonona nkagitene rabu na matoke nkagitena na matoko kwenda kwa koresi kubantu mbara understand even rabu ninki rabu ekorosia matoke chin vitro kwa makoleta chikemiko na chichinga maroba kwa rosia matoke ime litoke elimo una ngombe liko kwa 80 seedlings within 6 months litoke elimo lia nusu ngombe liko kwa 120 Williams Chinese Cavendish ina matoka ku ripening na matoka anda kurukwa yokoria akurku yokoyeka na rayo kwa 80 ayande 120 bona kero yagera kwa rosia mange kwa menya kwa abantu egenteke na kero chega ali moranga nganyoraga igase itonto bwati nkamenya gocha 2012 na ndagete lab andake ngobori vikonderi ebinte bikwa bikorote asenga kengane naki ko 2017 no sema ya 2017 ko ruma ya tu nyuma ekero na gote bichi computer ina chiretete chi county chitarakorwa eyu before 2010 constitution ya kongere kona nko ire nyamira inche no mugusi ine kai ngateba naki inko ire abana basungu na nyata bakonkonya ngateba nko ire nyamira wucha na Kisii bitwa gwate isatu iko konye none chikura njira anza kuboriwa iko na mete na kuchikura nkubori guchire inche no murai imeyane naturally I'm people centered I'm not self centered and that's why ngoko lebinte biga na ndiko koeresa andi bintu na akorire report card tari yoka ekero bono ekero kwambori report card yiga pakare ekero na gote binaki omungi na mama ngina Kenyatta she's my friend anda bonge ndartote ya bantu naki mama ngina she's my friend onkonyire busiga report card yende 2017 ngaikaransa nere nkaleta 1.6 billion cha European Union ichoko develop the US toolkit google it nka ekero na arigereti nkamanya gote bigunaki na kingo chikokonya abantu bande Kenya ngima nkaendanga chikora nkanyoro mungi na oyo mumbi ngaru agante bigakina Kiambu yaito nyakonye nkamutekia muno tete nyakonye no nyamutete nkonye Kiambu woike president ebe involved because it is a European Union ekaenda gochikora mama ngina kokorigereria yo ayabono kwa mwire na ngokonyore binte bingasongo bagusi Kenya ngima na gusi inki ekigo koirorie kerogo kyo women repasse county ya Kisii ko bwato busibona ndo gokonyara gokonya abantu gwiko kerogo eke omakwanda gokonya abantu tiango tebi ekero na akonyire binte binakweresire inkarana ki unabono value edition manufacturing I want to bring a winery whether ndo women rep or not ekero na enda Greece ntu arachi winery chinyinge sana unabakolete ntu igoire market Greece ya amangana na nyorana ekawa yaito ekofi yaito tekunyara ko exported to Greece na kwa no mano KTDA Kenya ngima imbari ko mbabwati access ya European market ekagera nkagenda through ambassador Vicky ari Greece to assign bilateral agreements ne minister ya foreign affairs tarehe 8 na 9 no arenge Greece kate sio bumi na Vicky Pantasapul na kibono ngotebera naki nonye kinde isiko how about if when I'm in the government you know as affirmative action no metachi chiricho kora mangana value edition ebintu na bibi chikokora so if I'm in government this vision of mine it is going to be easy ekerona irwe keroge ekega chibes cha affirmative action nkonyere go create jobs gokora mangana value edition ebintu byose gweta it will be easy nonye bono gango kana ko chibes cyane umana muntu wayengo gendra go tumia chibes cyane waenda use chibes serikali chibekire ine
chiba chibekire gasi chigokora yes that's why kwate bengana na 2017 ko wete chikura ukabuga so wekerano yes ngikiya kolkanta ngabori chikura kakya bana ba minto tyanga tyango tebi ngakora imichango gusingima chikanisa SDA Catholic chimaranatha Chonspi ngakora muna no ebintu binakoresa na korire ebintu biro binkoreta maena saba swati abansi bakora chikura onta yo bikorete toteba ni umana ande ocho trangiria Chonspi kero montaro report card ya ikono gotena 2017 ko wete chikura na bori chikura na ande kaira seri tari ya Yesu ngike kakora bono ekero chatangazwa bakatangaza injere ngao bono chiti nkomanya Yesu uri igoro ne ngoma chikura ni chauchi arenge ne chiarenge according to development let us focus development ona bantu bakore miaka 5 na ande incho mwana mtu bakaleta 3 boreholes ekero ne karasta na mama ngina Kenyatta tyanko erese nkamotebi mongino minto lakini ko tebi e university wate industry yo kaikor ku Kisii University nto bwa industry ende yonse it is Kisii University ancho mwana okor ku ubu mwiga Kenyatta aje Kisii University akwandira abantu bali ICT meru ya erete Kisii tereti 500 million nkamotebi go gocho oru ato 500 million tokore na ande mbiya mono mama ngina Kenyatta na uru mwiga Kenyatta 500 million nche ate twarigete document chigacha yinkisi yegenderete nonyi gweto mwana minto kate C of mama ngina Kenyatta kurwana makamambia na ande nchege ntoke ko rande ase Raila Amolo Odinga nese ngencho ouru asaga nte bimbo ati gochi no ko bwati ese ngencho naro ri binta akoreire yebo no mwana ekara tokurigeria nsemo yoburai ekero kyo women rap yes onye 27 kwa bwete miro berki kwa bekire kone ki 20 naro nkobure na ndi chikuru echinji base kora ligwa senjere ayobe imbegete merawerie meronge obuja bono iga nkwaro cheno an security ntwarangere tuguneka thank you account commission yaitwe group macharia yarangere tinkwaro cyo guchingo bona abantu bana ko disrupt megutano y'abantu gendo nonye tuyigwete ko gendo mugutano nyarebe tigango kogenda Keko mugutano itorio acha tiyo kwa ndochiko disrupt na ndege tugiye kuminta ite kotebya abantu no Jimmy Kibaki akoteba na Kibaki oito ntuto kora lichikura cha peace omorembe manyi abantu aba chivoters abagusiba minto omanyete inu mugwita naria intu abatata to kuburi to kosaka to kuragiramo mwarachi handshake turu handshake uru bakora na Raila gaki abantu ba minto tiga kwa ka umuntu wa magena ayegenda nonye gukuyumanga itari gochimoto tigaga mangana ayo ayegenda bwati amangana omorembe otegerere eme bakakati na abekire in place IBC yateba bya mono bono igakire yento kero open ebinto na akorire nande abantu baroche bya mwino no gusiengi mankorete abangina baito barorire ebinto na abakoreire and I'm very sure mwana muntu na igoro na renge metaburo na renge muisonde ga igana iga obogetutu ayanyage sendense amumwino gagu na renge bu machoge na renga matangari MCA elio itetwe no na renge mungino ribu na atigetu nje na bwate tiko babange sinka batena mtu maene mborrekane nkairesa bagusiba ito ebinto nakorire bonsi pimba ka chifada mbaka pastor bagote batwarorire omwana nje bono ni Chester we Bible ochokonyo mugusi yebo no mwana asobo chorio buri busio eise koba turaira bo chorio bo stora gwekero geke no gendere meroberia yo ko gendera gokora biya kabisa no nyene kero na gwete 2017 tingendera tikokora nkagendera kuri chiro ya matoke because imbwate lab ngusapura matoke Kenya ngimanda agotebi mwana minto ekero ngusapura matoke a Kenya ngima ngaye chiro ya bantu abaire ya abagwa supplier teyo bono iga nkamanya gotebega na supplier matoke Kiambu ngakora big 4 Kiambu mama ngina was the chief guest ne governor baba yao na deputy governor Yurita ngakora big 4 Nandi deputy CS Willy Betty chitega iga kagorera bya nene ronge chief guest ngakora big 4 ya kabere na Nandi deputy president Ruto William Ruto nero renge chief guest nkaenda gari sunkuri masuranga kora big 4 PS unkuri nero renge chief guest amatoka na baita 2017 ega ntugiye okumi nechi abakadi chiamire bono iga na yana bwito gusiengima amire igo aya na matunda anenkwa eresa abantu kuna nkabaye bintebi byabeire tinje tikotegera nako banta irete chikura nkagendera kuri market na ere yuna ire chigaba na 17 including nyongwaye abantu akumbuda ngikware ko irongwaye nkabatebi moigwete iga twaroko obongo bokoro kuna reasoning ekero na ariko ire chigaba na 17 ningire minus igaba na yane egaba nangu korere gendeka account no etigarete ekero na moira nkareta na mangana waste management na mangana abananas ngandisi TV ana mangana matoke amatoka aya na roto gote bya bantu naki echiro nero mose to ndega nyakwa echiro nero ya matoke teyo njebwika gasimeka matoke chia kaisano nkareta mina abdara gasimeka chia kaisano nkareta wilkista magange kora yuse ndia gasimeka chia kaisano ebichiri gatuvura erabu ngeye mbegete echiro teyo bono ebine bintu to kora bitabwa kyo mwereke na kina agereta kaira chigaba na Greece egere Greece is the hub una Kenya hub ya East Africa ya Balkan countries once ekagera nkaira ngatabana agriculture is a devolved function being a devolved function bono ngotena kiko ikaba chigaba ne emoyo kateko ira bintu besigo ngumbu twawakire shipping line ego chikwenda instead of 3 months we are going to take 10 days. I'm happy with the foreign affairs minister
Watangorana turasentunde ya kabere ngorana turasentunde ya kabere onyara gotweresera mange wate banecherana mangano wate necherana ndo tana mange ngorana turasentunde ya kabere mwanchu murigere igotore no musubati Vicky Onderi yo kolie kero women rep ase county ya Kisii ogote buna ko nyara ko eraria bereka okora buna omo women rep ogochikowa akara kandrete kurwandira kolie kero gekyo maiga yo kolie ase mwaka 2017 asikorenda tabeteka ko ire kero gekyo no bego ne roberete bwekirano asobo choria bone bole bosi omutinyo gatana gatongorana tona somo tumokomoga kero to irande na koligereria omo somo women rep ase kero go gwikira boniga timaiti ase Vicky Onderi na kiara mu makere kadi yae ngikeria akore ngikatara akora na ende bunere ngikeria rocha bwene to kora getara akore gato boy gotuchikoligereria na gukwana mange igoro yo burayi bwa basubati maiga ya Martha Karua gochoro buno mokonyo ira Raila Odinga to Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asika kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga Ekio korentera emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi Enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigintekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwabetobo asegosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na amurigere sana charo no gubuli mubwane mungatira singe tato mindo na te mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo takutinde muntu tabwati manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya sibire mbakari tukonda aligere ndana aki none siringisana churi yakonyora njia jikoleire Aki ngwandarire tabiyo kwararite mubega ki umune none ki kwaragerete kakekero kwakwete aki kwaragerete abana baitanaga ki momuru mwabo chondo nyangao nige soirime nagosegeto Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Mwichu muligena ndebono nigo turenda sentunde ya kabere kerotore no musubati Vicky Onderi ya keroto koligereria igoro yoburayi bwa basubati anene asense ya Kenya ime ya Gusii na boigo na isiko irongoro Gusii andaka turaligereria rero kwa Azimio One Kenya mbaba bako mochoro musubati Martha Karua oyoro bego muraiwe kya makiana ke Kenya una omokonyo ye Raila Odinga ge koligereria gwa asoro ngoro Africa chinse ne chinge sana basubati barabakonye ura wononto abwate na ense ya Zambia ense ya Gambia abegense ya Tanzania maiga ya Samia Suluhu atarachi koba umurai bwense enseyo kulenda yebirengere byombire bi igoro ya Karua wacha rubuno omokonyo ya kimbi ya mono omwana mintonje I am in the caucus ya Martha Karua eyue kora uno yo minto Jane Matoke ebwakili kurusiga omosani omoneno Martha Karua itwarosie caucus ya Nairobi garia tukakore dina ya Martha Karua Nairobi aria tukamusupport ngacha gusiga nkabeka bangina ba minto andonse asenko genda ngote abegore ya Martha Karua tukonye nabo tukuna gusaba ngwakira Raila Odinga mbia mono egekogera ngwakira mbia mono why Martha Karua omongina intubu nabangina nkobo atore ekero kindi kiabeire bangina mbali bwango buna mangana corruption omongina nobwe omongina ta kunyara gotama ekero kindi gesagotokia mwito musacha naba na rigo zene chibesa nabagotama buyeka lakini mongina ta gotama ngaya gotiga abana abangina nkwenga satore esenginje tubwate abana igobono Martha bunabe kwaria one Martha tari tribal
Mata imonginoria igatenenere tobo maene nkwarocha mangana constitutional review amangana constitution Mata she was very very instrumental and nyori Mata ne lawyer another thing Mata no musubati omolemu akolukwa na Iron Lady igambwe kaine ne embwe kaine omunginori Mata tabwati bokora kora igagote either is a wrong or is a right Mata na barigo tama itibokora na kiuru chirite utire ni imara umete obokora ausikurige track record yae igale very clean tari corrupt andonsi igongwa kera Raila Amolo Odinga especially into abasubati igo to go fight ekero to kwende megutano kati umwana mutoti anda gotebi none ya siasa yani ina ntutora atasi ina ntori bunaba na ntore ntoire ribagali ogukwana narari megutane menge to gwe fight ri umwana minto Mata yani nyasaye mbya mono na anda banyina bonsi pikenye ngima bono to kubekera Mata by extension Raila Amolo Odinga eyite yangotebi eyu is a sure bet omunginori igare very straightforward igare very righteous tabwatike mo akende gionsi globally buna ayenda US ngima ya mwendo osia kwanyiguro mwana mtu enda diaspora na bono igapaka buneri kartu akore ko kazi na Jane minte wakili ali Nairobi ali kartu ale ko mwendo osi na toganza manganaye omwana minto otwitiri igare number 1 andake kulikireria so kulikireria omuswati Martha Karua na bwatani abangoroche baranyare ko mwachikura so bonge kare sikulikireria maranga ne birogo byo gumenera pa chinsemo chinge na bokonyoro saba subati no ne county abasubati na abange berigete kolende kwanyore abasubati bakuligiye birogo mbakonyora oroche na Martha Karua abantu na abange baramoe chikura anensemo y'abasubati litangane abasubati bonse pia se twabeta twarore muna to guchandwa tirango tebi gusangana gusi ya nagochora mukungu na nayo mo MP ande goro no bishop na tebete tena bongo ntubwati oyonjo isira boso ni may God rest all in peace orenge governor oyo wa iguru governor oyo charity ngiru governor yani ekoro kinaki we can be able to deliver na anda abasubati chief president ngecha abasubati omusubati oyo cheta matanga Kibaki korwe Ethiopia no musubati kwaro chorenge I was so happy no so aba chi country chinde chachorira abasubati na ande gaki abasubati kerwago chona kweresa nkuobo abale ngokora bale esenye ncho nkuibora tole to ibororo ntutomaite uchungu wa mwanaye aujuaye ni mzazi lakini mzazi gani mama anda ketise kuligereria ekero to kuligereria abande mbatebena nigo Raila amachora Karua gekora kura sesemo ya Central ndatebena ni neke Raila achora Martha Karua buno mungina a constitution yego teba kwanza gender bono igekera buna I'm the national deputy chairman of TND chairperson of TND lakini ekero twaruete ebinte bigo kigali IBC atatena wikamubeka basubati gender itokona kurwanira gari parliament nonye ntokoro kikobeko musubati for now so what are we really talking about gender kekogara nonye umusacho ndubese chikoba no ane governor wikobeko mukungu deputy oyo chikoba umusache governor una goikebe umusacha no mukungu bono Raila oro kiribya sana umusacha umukungu umusacha because we are equal even before God we are equal umate sikuligire chikura chia kuru nsemo ya Central na wotira chikobakekana okobakana uko gocha iga tutoke tukuligira Kenya kwanza yaru semo konyoye nsemeyo na boigo Azimio mwarusi yo mokonye na sensemeyo muro chokobakana gochikura mu gochikonyora chinga kani omwana mtai was in Nyeri nyuma 1 month before Raila Kibaki atarasira I was in Kibaki in Onde family sana imi ekerna arengo kainde emetanda ngora ko uri abana yuti bantebeti naki Martha Karua toko agu Martha Karua bona igatori UDA naba ngereza tabia sana lakini toko agu Martha Karua our lady umaitengo tabarina oyo ito will all of us vote for Martha Karua nonyi gwete ngorese nande notora rituko taretisa onyore bona ba nkwara kirinyaga bona iga nkwara Nyeri ritu atugutete omugaka Kibaki nona arenge ngakora nona arenge na baba na Martha Karua igari Nyeri nona arenge musabaro uri SP nkarayigu nabayiko bagokwana abayiko yo babwatege ntekemo bono igango chibare gwakera Raila Amolo Odinga courtesy of Martha Karua ekaro tukuligire mu Azimio 1 Kenya oroche buni merobere agenda tokoba oyo muino oyo romore wekemo kyawe Pastor Kalonzo Musyoka mwerusi ria nsogo mubo
oroche na nechiko baretera muchando ne bwense toletera muchando nde bwensi ngekogera ose kuligereria Kalonzo karenga semerio mwa watu kogena chikura gito kurwanse mo yabo kamba kuja chiraso bonge. Thank you very much. Ono ruro oroche muchando tigango tebi ntobwate charity ngiru ore governor ntobwate oyo kurukwa kifuta kibwana ore governor. So these governors don't forget mbabwata abantu babo e ground igobono abantu bali babwate abangina tigango tebi abangina because nintu kurwana tore space yaito. This is the only time to airo space nande abangina bamintongo teba kenyingi mase babita kamuranche teto na support mungino oyo iga egere na kochimotu nanda ire abe president nchebuna nago tebi na ki my vision is women rep governor deputy president bono mata buna gochiko bagamba nje gochine ko gochiro ko umaite amaranga tokotebana umubisabu musubati n'umusubati ya abuna bagaka bagocha ba use divide and rule method mboni na bodi chikura abasubati ba abuna bagaka bagocha bato divide obuno borimo tigango kani umusubati atete ko ramagendero umusubati atete ko rumwana oyo menyete buya chi university abana bagukora barisiko batabwati gasi oranyoro umusubati gocha komoretera chigasi bune chingenda to chikobaretera chichi we nali chi waste management ebintu ebi bonsi bi bagotegerege ntongo batebya igoro kugena umusubati n'umusubati ndapaka mo chikora kabisa soronga asie manifesto ne report card bono to ikirega toko chikokorera ntobwate umugimende bwe county ya Kisii oroche ngiye gokurwana chikokora una yatorache goto ende ntokurangiri tokwana manga kurende asubwengi ngiye korocho ra chikokora buno mugimende ekimugimende report ora women rep igakonyaro 9 million per constituency for 5 years times 9 constituencies nje buno mu machoge nje seito mu machoge magenaria gakitindara kindi gyonsi gyakoriru neibi nonya abandi bakaroche na etire gweta esengi njongo rigende chikura abantu bakurera namba tarabakorera kende nje tinkomanya out of 10 ngora Janet out of 9 out of 10 ngora Janet ndamo etu why too because tarakora kindi gyonsi with the money kakitindarora na maisane omwana ominto tindarora na kinako eresa na aburi abantu gweta bunanko bori mko obakorereke yani mataitiko I don't know mataitiko igwa na nje cyane titimba tishunere cyane tuminto kerare kori gichikura ntuntu ale kuramana nje nande tinkorama muntu ingote bya abantu batoye report card nje ngo narule report card yani ntarikero kende gyonsi I'm globally connected, I'm a global consultant nande nagote naki ntaira chikura still I'll continue doing things for my people munanga ndete gokora igo esenye nchonje tina rabesa chirigento chiakorire omwana ominto nande bunanche as a leader am here ko fighteri abantu baito nande toramanyiga voters bamanya naki ibaro barabuna baturigete nande babone tubwene toransa ribo chiase voters abu bataratoeresa tutakere go nchekoleta mangana community development ngakora social work ngakora environmental management ngoje toreka kwa sense mo yao ngakitanya libaga tonyari korigeri kwata kwa mwire 2% also kwa mwire 2 out of 10 tuwe yene nge ka korera kwa mwire 2% rende erene legislator rende bono chire gari rende kakare ga Nairobi rende igo buna tumubegete gari to ko mwasiro because rende naroro nere igo na bora nyaro gakora korete bondo boke borinta manyeti toko chokora eroche nsemo yo mugusia sensemo ya Azimio nabo igene serikali ya nene kirosto guchikonya ro sinkiro cyo mugusia ra konyeke asenseme ye serikali serikali chikuranko authorities P Raila Amolo Odinga na I am very sure Raila Amolo Odinga ngo chargo to CS nobo PS nobo ambassador we are going to sit nanda kingo tebya bakusiba ito buna na batete 2017 na bantu baito mwanja go ikato support Uhuru Muigai Kenyatta na bono igaso Uhuru atotebiri support umoyo mintora iro Amolo Odinga omwana minto tigango tei serikali kurubono mpaka mama omanyite oisikoregereria karo Raila bakagotangasa ase bari yago chiko emirebo buna bono Kalonzo Musyoka tararworo igate bakaronzo Musyoka na chigoso abune chief cabinet secretary eyonda gotoma etene gazi yo muwaziri bo ndimo oyore Fred Matiang'i agwata gotene semeyo ono chiri bagerio eisoko bana Kalonzo zero city ibagaria Matiang'i ndiri no monto manga omwana ominto Matiang'i kwara nero oru atomaria omo represent and believe me not ngochare ko moekerogo nonyi gwete totebani omaene totie ko inana ni manyete na goika Matiang'i ayewekerogo kya national cabinet secretary that and they are strong lakini ini subject akara to aire Raila Amolo Odinga chikura
omanyete ndo atako chiteba totara mwachi kurecho igo ikatora mochia amanya kwa gwe kerogo toego bo PS toego bo ambassador toego ebirogo arabu anene mono araira nkwaro cha tete ne chibesa chinyingi chiche mashinani chiko cha mashinani tomenta no igaba ne rito chiko mwayaye igaba na wego chikoira eyuere ya azimio manyete to ikwaterane nenero una che women represent na azimionde to bwaterane ekitwateba ni naki andaka vike asenge nchebiro byana byachire ngo zicha cyane cyachire ngana yo molero atebyo umurgererio ndize TV nere yeje anasobore bo baswati abantu baminto omorogereria gusiengi mase mwabeta egento nkubasabaneke inche nkosabera oyo minto Raila Amolo Odinga kakimongere momongere kura bike search ngo mwaire mata karua my friend nande ngomoreta ndetare 10 ari magena ne ambassador ya Greece Vicky Pantasapol ekeronkoronche ronchiane no yo minto Jimmy Kibaki negento kendo kubasababu nanje Vicky nkobori bo women rep na abasabire noko bako kwa komosi na akorire ibintu mwigure report card yane nande ningendrete kubahereza lakini kubasaba monge chikura moko ngabana baminto bono igana ndege ntotete kokonyoli ndizi TV enkoleta ande ekyo Maria vice chancellor ya Greece tarehe 21 mpaka 26 no ale Kenya Nairobi University Kisii University exchange programs technology transfer nechi scholarship abana baito bakwenda Greece inje nago tena ama global lady global consultant and the future president of the Republic of Kenya mbiye mono Vicky Onderi asokere chinga kichiaona gukwana muri ndizi TV ndo story biro na ende tokwanira mange igoro yoborai bwao anasekero gokyo women rep asobochorio bole bosio egento ngugusaba tutarakura otorangerie if possible nini we women rep months aba women 20p ali muguri kibiro gwe tuikaranso to time egere kiru montate be manifesto yaye egiakorire bako women rep uri robisi bakori robisi ngumo sababu ya mono onu musani onu muya sana ache Janet ndo batishu da namanyete Janet yango tena kintaire timongere Vicky ananje dana ntangire timongere Janet so to otorangeri kiru montate ese manifesto yaye mbiye mono Vicky Onderi asobochoria one piece abantu batie waka na magena tero tokonya asante sana mbiye mono mwanchu muligiri bonego twalenge no musuba TV Onderi ojibona okoliye kerokyo women repose county ya Kisii na gende tukwa na mange kero twaligiri igoro yoborai bwaba subati ase instate ya Kenya go ikasoro rwa gusiko bono igatebere buna nere bya basubati bakoliye birogo byo women repose county ya Kisii bacha so wamo kiro muntu ayirana re abere kago kora yune ngantu kuchikoligerya maega yo gukwana koligere mange ayani gachire bono kerokerya Martha Karua abere kago choro buna omokonyo ye Raila Amolo Odinga ase obochorio bone boli bosinyira enze ya Zambia enze ya Gambia enze ya Tanzania najibono chinse kiri baroka nigo twara abakonyi bara abasubati nyira tense ya Tanzania maiga yo lingo omorai bwense yo gasirete elibono oyo soete gabuni kali ngomusubati Samia Suluhu akanyara ka obono omorai asense yigono kwigera buna wasubati mbaye natakanya ali bagali yabo asensemo elia yo britomera ndenga kiende ni matana bwata mangana mange lakini korende igale one of the advisors nataka gotebia baraira na ndege ntotoko sabaraira ese ngicho nero tokonyire kumama ngana mata Raila munyore ko mo nominated senator igari igora ya mono Vicky tokora mu nchu murigeria tumana nenga kiendo musubati Vicky abata mangana manko ndo toko sanga mangana ukona mange genda gotengera ndizi TV chikora 11 butambe antivirus na chekega ne chingero cha benga iri anyare kogokya letera ni nchenkuru ko Vincent Onyancha. Thank you very much. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere